Introducing first in the blue corner, 20 years old, 185 centimeters, 85 kilograms. 20 yaşında, 1.85 boyunda, 85 kilogram ağırlığında. His professional record, 15 fights, 13 victories, including 7 coming the way of knockout. Kariyerinde 15 dövüşte 13 galibiyeti var, 7'sini knockout'la kazandı. Alexis Kopanis! And his opponent in the red corner, trained by Ufuk Çaban, Unifit Fitness Kocaeli Gebze sporcusu. His professional record, 24 fights, 23 victories, 20 coming the way of knockout. Kariyerinde 24 maçta 23 galibiyeti var, 20'si knockout'la geldi. Gladyatör Doğan Yıldız! Ve karşılaşmanın ring hakemi Sayın Özge Taştan Bozdemir. Hocam bir yol verin hocam. Hocam. Ve gecenin merakla beklenen maçı şu anda başladı. Doğan Yıldız sıkı başladı. Doğan Yıldız'ın bir 10 kiloluk yaklaşık bir kilo avantajı var. Alexis Kopanis'e karşı siyah şortu ve siyah eldivenleriyle Doğan Yıldız karşısında Yunanlı siyah şortu ve beyaz eldivenleriyle Alexis Kopanis var. İlk round biraz kontrollü geçmekte. Doğan Yıldız'ın low kickleri tehlikelidir. Kütle farkının avantajını da bol bol kullanacaktır. Kütle farkı sağlam bir sporcu. Evet. Gözüktüğü üzere. 10 kilo dedin değil mi? Kütle farkına. Evet, yaklaşık bir 10 kilogram bir fazlalığı var. Ağır siklette Alexis Kopanis bu maçı kabul etti. Evet, Yunan sporcu güzel iş çıkarıyor ama kendisini yormaması lazım. Kendisini yormaması lazım. Şu andan biraz heyecanlı diye düşünüyorum. Çünkü ya yorgunluk belirtisi ya da gerginlik belirtisi. Low kick. Direklerle içeriği bulmayı başardı bu arada Alexis. Gövdeye bir darbe. Biraz daha sert olması lazım Alexis'in Doğan'ı devirmek istiyorsa. Belki de taktiksel olarak puana gitmek istiyordur, emin değilim. Doğan low kicklerini iyi kullanıyor. Köşeye sıkıştırdı. Alexis kendini sıkıştırdı. Çıkabilecek mi oradan? Doğan gövdeye vurmaya başladı. Sıkıştırdı. Knockout görebiliriz. Diz geldi. Diz darbeleri. Alexis yıkıldı. Hakem araya girdi, sayıyor. Doğan Yıldız beyaz köşede. Hakem Alexis Kopanis için saymakta. Alexis ellerini havaya kaldırdı. Hakemimiz araya girdi ve maç devam ediyor. Alexis direklerle kontrolü sağlamaya çalışıyor ama yine kendini köşede buldu. Oradan çıkması lazım. Bir low kick, gövdeye darbeler. Havlu geldi. Knockout. Doğan Yıldız devam etti ve sonra bu hareketler gereksiz. Havluyu görüyorsan tam göremedi sanki hocam ama havluyu gördük. Bir teknik knockout gördük. Hemen ringe geçiyoruz. Hemen röportajımız geliyor. Evet, gördüğünüz üzere kazanan belliydi zaten ama maçın 1. dakikası 50. saniyesinde havlu geldi, kazanan kırmızı köşe Doğan Yıldız. Hemen mikrofonu kendisine vermek istiyorum. Hocam güzel bir mücadeleydi. Neler söyleyeceksin? Öncelikle Ankara halkına sevgiler, saygılar. Müthiş misafirperverlikleri var. Biliyorsunuz ki bana Türkiye'de herkese meydan okuyan sporcu olarak beni biliyorlar. Evet, herkese meydan okuyorum. Yenmek veya yenilmek hepsi bir tecrübedir. Biz burada sporculara, çocuklara kötü alışkanlıklarına uzak kalsın diye spora teşvik ediyoruz. Kendimiz spor salonu açtık. Gebze Unifit Fitness olarak Gebze Tatlıkuyu'da yerimiz. Gelmek isteyen arkadaşlar varsa şehit ailelerine özellikle ücretsiz. Kesinlikle. Buradan Volkan Sevgi Gökçe'ye de selamlar olsun. Türkiye'deki herkese kickbox'ta meydan okuyorum babalar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Son olarak da sponsorumu vermek istiyorum. İzniniz olursa. Öncelikle herkese iyi akşamlar. Bugün burada müthiş bir hava var.
daha boğazımız patladı. Biz öncelikle bu organizasyona bizi davet eden Ömer Balaban hocama çok teşekkür ediyoruz. Bunun dışında Doğan Yıldız hakkında da hiçbir şüphemiz yoktu bu maçı kazanacağın için. Arkadaşlar biz sporun ve sporcunun her zaman yanındayız. Doğan Yıldız'ın bundan sonraki süreçte de her zaman arkasındayız. Yerimiz Gebze'de Tatlıkuyu Köprüsü'nün hemen altında. Hem fitness hem boks sporlarıyla uğraşan bütün herkesi salonumuza bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Biz teşekkür ederiz. Doğan Yıldız'ı kemerini Ömer Balaban hocamız takdim etti alkışlarınızla.